Hi guys, takamém kumrígsudung silo ako anu vlog so, silo ngo supak sé dung Pasighat sé, Pasighat so silo mane Raj kélang Monisangké shooting ajjok dung édémpil kangkol gítak, odokké ngo lédíl gímíndung sé. Wow! Hey, kore bari ao. Nokké odokké 20K ikang dé, congratulations. Appílopé pura thank you bipoye. Ngok viewer aru bíroké viewer mane kalato dung. Nichoi émpinamé nolum ngo thank you bipoye, karon ngokké channel dé 20,000 ko subscriber ipak. No party dém adil biye na. Party dém su ngonye iyebona na, odokké réngamém party biye, Gasum ko kokkumsugela, 50,000 ko ido, lomna lomna subscribe tok, 50,000 ko imotok, odokké party dimobo iye, diko gíladang gílang. Acha. Odokké silo ngoikké oko karono gítane? Silo actually, ngoluk Raj Doley kai kélang Monisha baiké. Hello. Official video ko suyem na, hajagai bu phone na. So, bulu dungnong kang, ngonye bike ko ki gídu wana na bro ngonye, nolu ayap kapa, video dém. Ngoikké mane pura emergency gídung sé. Supak ngo sé, jagolok start latomang video ngom sé Ranaghat bridge okké ngoikké start dung, bulu Bodak té shooting dung émdak tolopé ngol mal gíyebona supak kal dutoka video sém end dopé. Okay, finally shooting ko jaga so pítobong sé, ekdom jaga sé eneka boriya rang na jitu. Silo ngo first time gíkurung dé. Eneka jaga sé kangkandang na, wow, boriya. Komola kol dung, odokké lo shooting dubong. Shooting pém nirubong. Dangkan biye kal dutoka video sé. Élo pura shooting solirubong. Wow, pura boriya location dé. Aru ekbar ki moi kuba. Konorok roll. Wow. Odokké silo Bodak so shooting kangkol gíta, odokké actor dé sé ngo ruil dung sé. Hi. Hi. Mélo konno ektang ko shooting ka supak ako anu shooting dung ei. Supak anu shooting dung baru. Sé gan dé sékon ké? Gan dé Royan Sungkrang ké. Oh, anu gan na? Anu gan dé Royan Sungkrang ké Nisao méké. Oh. Sé gan sém kom baru ngo lomdanna raijém kapa maiko. Acha. Appíng kabilangka. Odokké nok channel dok aminé Suresh Doley. Oh, Suresh Doley channel dém kom appíng raijé aya bilangka. Odokké appíng raijé ngoluk video dém kabi émna kumrígsudung. Aida odokké heroine dé Monisha bai bai. Heroine dé Monisha Tayeb. Monisha Tayeb. Boriya. Aru édík shooting pénam duran nokké? Aru shooting pénam du da upcoming dé Lekon kai ké gan gom dung. Acha. Édém bulu shooting iku pénam. Oh. Baru appíng raijém léngkan dé December so, December arang so tintango ganém bipénam mél dung. Oh. So raijé aya bilangka ngo lodisém sémpé iyar la dula dopé. Boriya. Aida. Thank you dé. Ai, ai. Odokké supak ngolu ako next shooting so gítakubong, next location. Hey, Koroibari. Hi, hi. Wow, moja gado, acha moja bigi da jaga so. Boriya. January donna botor ko. Pura picnic donna léngkan biye katok. Party doko arang so pura shooting dung drone kokké, le actress tella dung, boriya pé, odokké actor le gígol dung. Kai bupa, hi kai. Next time ako ríksudung ko dé kai. Bodak so. Bodak so. Pura shooting solise aru. Ké silok heroine dé sé bai bí, hi. Hi. Ako next time ríksudungku. Boriya. Édík shooting dobon? Oh? Shooting édík kabon? Shooting longko mane 1 tarikh ekbar thika, odokké silo second day. Oh. Mane gap lai na. Acha, boriya. Aida. Supak last shooting ém, last shooting. Last shooting finish. Boriya. Sine tani turiya koi. Odokké silok shooting é adai kabong, ngoiké bíro ngoiké gídakung. Bro. Hoi, hoi. Bye bye. Supak ngolu so Pasighat dula gídaku na, odokké nolu kapop katomílo like bilang, share bilang, odokké subscribe na mitpan seko. Ríksulangkupé next vlog to. Bye bye. Bye bye.